มุตตสัพพะเวตาราตาสัมมาสัมพุทธัสสะนะมุตตสัพพะเวตาราตาสัมมาสัมพุทธัสสะวิสุทธิมะวิสุทธิเทนนาวิสุทธิสัพพะปะกัญจนาธัมมจริยะสังฆัญจะสุตังเสดสานะเมมิยมกะนาสมนัสกาจะปูเปะจนะไสตบอริสุทธิ์ได้ดอลเนสิกได้บอริสุทธิ์ ដោយជួនមិនបរិសុទ្ធទាំងឡាយផងចំពោះព្រះធម៌ផងចំពោះព្រះសង្ឃផងដោយសេចក្តីសាគឺតបងអកម្មដាច់ដាប់តនិខ្ញុំកណ្ណាសំអាននៅសំមីដល់សង្ឃយុទ្ធនិកាយសាលាយតនៈអដ្ឋមៈភិក្ខុ 36 ត្រង់ទំព័រទី206ដល់ប្រាំសេចក្តីប្រាថ្នាមួយក្តីប្រាថ្នាមានន័យថាផ្លូវរបស់ប្រាថ្នាតែមួយប្រាថ្នាមិនប្រាថ្នាប្រាថ្នាប្រាថ្នាតែមួយគឺការស្វែងរកប្រាថ្នាតែមួយវិយកមួយអឧទេសមួយឧទេសមួយគឺការសួរនៅប្រាថ្នាតែមួយដោយពាក្យសួរជាអ្វីដែលមានតែមួយឬសួរថាមួយមិនមែន មិនដែលមានពីគឺអ្វីវិយកវិយកបីកដោះស្រាយនៅប្រាថ្នាតែមួយដូចជាពាក្យថាសត្វទាំងពួងរស់នៅដោយសារអាហារហ្នឹងវិយកប្រាថ្នាពីរឧទេសពីវិយកពីប្រាថ្នា៣ឧទេស៣វិយកបីប្រាថ្នា៤ឧទេស៤វិយកបួនប្រាថ្នា៥ឧទេស៥វិយកប្រាំប្រាថ្នា៦ឧទេស៦វិយកប្រាំមួយប្រាថ្នា៧ឧទេស៧វិយកប្រាំបីប្រាថ្នា៩ឧទេស៩វិយកប្រាំបួនប្រាថ្នា៥ឧទេស៥ ចិត្តកហបតីសួរប្រាថ្នាទាំងដប់ដែលប្រកបដោយធម៌នេះចំពោះនិកនិធនិធបត់រួចហើយក៏ក្រោកចាអាសនៈចេញទៅចាប់សូត្រទី8ខណ្ឌ207របស់ចិត្តកហបតីបានមកដល់នៅដងព្រៃមជ្ឈិកាចិត្តកហបតីបានឮដំណឹងថា អាចលកសពៈជាសម្លាញ់កាលដែលនៅជាក្រហមពីដើមរបស់យើងបានមកដល់ផដងព្រៃមជ្ឈការហើយលំដាប់នោះទំព័រទី2216យត្តកហបតីក៏ចូលទៅរកអាចលកសពៈនោះចូលទៅដល់ហើយក៏ធ្វើនៅសេចក្តីរីករាយជាមួយនឹងអាចលកសពៈ លោកបញ្ចប់ពាក្យដែលគួររីករាយគួររលឹកហើយក៏អង្គុយក្នុងទីដ៏សមគួរលោកចិត្តកហបតីអង្គុយក្នុងទីដ៏សមគួរហើយក៏សួរទៅអាចលកសពៈដូចនេះថាបបិតកសពៈដ៏ចម្រើនលោកបួសអស់កាលយូរប៉ុន្មានហើយមនាលកហបតី យើងបួសបាន30វស្សាហើយបបិទលោកដ៏ចម្រើនចុះឧតរិមនុស្សធម៌នេះមួយដ៏វិសេសដោយញាណទស្សនៈអាចធ្វើនៅភាពជាព្រះអរិយៈជាគ្រឿងនៅសបាយលោកបានត្រាស់ដឹងហើយដោយអំណាចវស្សាទាំង 30នេះដែរឬមនាលកហបតីវាលែងតែ ការអាក្រាតនិងការត្រោះងោលនិងបោសធូលីដោយអំបោសកន្ទុយក៏ងោកចេញអូតរិមនុស្សធម៌នេះមួយដ៏ពិសេសដោយញាណទស្សនៈអាចធ្វើនៅភាពជាព្រះអរិយៈជាគ្រឿងនៅសបាយយើងមិនបានត្រាស់ដឹងដោយអំណាច វស្សាទាំង 30 ឡើយទំព័រទី217
Cảm ba chê là cả sắp bố giang đi hào chất hạp ở đây có bố tư. À chê là cả sắp bố đôi chê thả ào nô ơ chan ná ào nô châm lại bệ nà. Đói sắp hiếp nây thua đai lô bố đôi bố bây thả. Vìa lên tài a ca a krat nâng ca tờ ngào. Nâng ca bố thu ly đôi ông bố con tôi cơ ngào chảnh. Ất tạ rì mẹ nụ sớt thua nị mùi đò vị xe đòi nhiên là ta dân nạ ai thua nâu phiếp chìa bà rì dạ chìa cường nâu sạc bài dương mân bàn trả đăng đòi âm nạch vô xa tàng xam sập nị lợi mà nêu gặp ở đây cho nẹ bàn chốt một chìa ba sọ ọ cao dù phần màn hỏi bò bật lúc nó chẳng ra ơn khi nhóm bàn chỗ mô chìa ba sọ xàm chấp chân nằm hỏi mà nìa cả hạp ở đây cho ụ tà rì mật nô sơ thua nì mùi bị đò vị xe đòi xa nhiên là tia sân ná ai thua nâu phiếp chìa bà rì dạ chìa cường nâu sạp bài nẹ bàn trạc đăng hỏi đòi ổng nay xa chân nằm tiếng xam sập nít đại rứ bò bất lộp nó chẳng ra ơn ụ tà rít đà mòn nụ sơ thoa cung miên đào cổ hoa khá đại bò bất lộp nó chẳng ra ơn bố thác nhóm tùm bò tìm mà rồi bì rồi mà đọc lộng bầy bà thân hà cam sẵn ngạc chạc ạc xó lật hoa chẳng lai có bàn nâu đo nâu bà thăm mà chiêm bà có đau chịch vị tất cả nâng có nói bị trả ra miền bay tệ năng sốc hạ cao ôm phí sức đầy sinh ngặt bỏ bớt tới cục ế đầy giá bọt đọc cầm nót trầm ná bỏ bớt lúc đó chùm ra ơn khi nhóm bà thân à rung ngọp nâu vì tất cả năng bị trả ra bán đó nâu tụ tỉ giá chiên bỏ bớt nâu cục ế đầy giá bọt cầm nót trầm ná bỏ bất lúc đó chẳng ra ơn nhóm bà thân à nơi nai chạy bây tế bởi bán đo nơi tạ tự dạ chiên bà bất nơi cục ế dạ bọt cầm nọt tùm ná bỏ bất lúc đó chẳng ra ơn nhóm bà thân à lẹo bóng sốc bởi đo bán đo nơi chạy tự thạ chiên bà bất nơi cục ế dạ bọt cầm nọt tùm ná bỏ bất lúc đó chẳng ra ơn bà sân bà nhóm chìa có môn bà đồng biên bà phía đó bà đồng biên bà phía chìa có nơi nhóm nhàng đi tha chết cả bà đây bà cọp đòi xanh nhô chết nẹ ai nả hỏi cọp bây mô căn lúc nì bình xanh nhô chết nẹ nụ mân miên lao yếu chứ này đòi hẹt ai nà hẹt nụ mân chìa ở trà lao yếu thật vô tì tì rồi đọc bụng buồn khăn tì rồi thủy buồn cả ba chất cả ba đây po yang ni a che la ca sa pa ko po nung tâu nung chất cả ba đây đức này tha a no o cha pe na a no chom lai pe na đoi sa phiep nei thua da ca ba đây po đoi pro pai pru tha kro ho sliet so ko kung ban tra đang nau u ta ri manus thua do vi se đoi nhiên ta san na ai vơ nau phiep chia a rây ạ chia cường nâu sạp bài đói sạp hiếp đôi chân hẹn đại mà nếu các hạp ở đây dương qua bay ban nâu bộ bạch chìa ban nâu ủ bạc xam bạch tìa khăn nông thoa vị này nì lũng đạp nô chất các hạp ở đây nôm dốc ai chê là các hạp bạch chô tư rộp bộ bị khốp chia thê rạ lúc chô tư đó là hỏi có bộ nâng bộ bị khốp chia thê rạ đôi chân hẹn thả bỏ bờ bờ cả đàn na đòi chém ra hai chế là cả sấp đi chia sầm lạnh cả nơi cổ khoa vì đa mờ bờ dương sớm ra thế ra trang lai ao hai chế là cả sấp đi chia bờ bờ chia ban opa sam bờ tiệp pho năm qua pi rồi phơi nhóm bờ cả đàn na đang thuê nơi dịch đây khoa khoai đòi chế vô ban học ban sen na sen na cái lia bay chỉ ya phê sử dạ bò rì khá đó là ạ chê là ca sơ bạ nì ạ chê là ca sơ bạ có bàn nâu bốc bà chìa bàn nâu bà đệ xăm bà tìa khăn nông thòm bì nì bà ca sơ bạ đó miên ai dụ
Lúc bàn ốp xăm bật tía hỏi mình dù phần màn có chia chanh tư tay mình ai mình bảo mạt. Chia miên chia yếm chia cường đốt cầm đau nâu kì lệ. Miên chất mình chùn tư căn bàn hiệp viên có lộ một tiếng lai chanh chạp tía chỗ tư căn bàn hiệp nói bảo phây đang bây bảo giáo đó. Ở nó tờ rã thô ai nà mình dù phần màn có bàn. Vơ áo chạy ba xâm rách đòi bạc nhà đọc đóm đòi. Luôn ai có nông bạch bọn nâu ổ tà rạ thoa nụ chí tí bóng phốt nây bồ mẹ chả rìa. Hồi bàn đồng chí bàn tha chiếc ở hồi. Mẹ bồ mẹ chả rìa át thma anh bàn bồ bật cực quán hồi. Sao lạ sạch kích át thma anh bàn thua sạch hồi. Mẹ phía văn nê kích nọ tây bồ bật tàu nàm bây sao lạ sạch kích tiết mân miền lòi. Mân đà bà rà hòn chàng lai. Bà kà sạch bạc đà miền ayu chìa bà rà hòn mùi. Đài chọc sốt tì bằng buồn, tổng phố tì bì rồi mặc phải muối khăn, bì rồi mặc phải pram. Dạ mai nụ ai chất, cả hạ bạc đầy miên á biệt. Đó nâu sẽ cái đầy tục chư thương ngôn kìa nụ. Bộ tê vật đà chào cư, á ra mất tê vật đà, á ra mất tê vật đà miên này thầm mạch. Tê vật đà đà á sài nâu đò xuống. Chơ miên ca xuân chơ miên phai. Nẹ vẹ tê vật đà. Nẹ vẹ tê vật đà mình này là tê vật đà. Đà là sài nâu đò. Đò đòn prây. Rúc tê vật đà. Tê vật đà. Đà là sài đò đàm chơ thông. Đăng phu tê vật đà. Đà nâu á sài đò. Màu nâng đàm chơ xâm rạp thư thân nằm. Một sắp mà cùng bà chung kìa hỏi có bồ tư. Nâng chất khá bà đây đủ chân thà mà nê lạc khá bà đây cho nẹ trang sĩ đầy bà thân nà thà. Át thma anh có bầy bàn chìa sạch chạc có bọt. Nông ca chìa át nà kô chô ká bà bùa tê bà đà bùa nhà ni. Chất khá bà đây có bồ tòp tư nâng bùa á ra mà tê bà đà. Nẹ, vẹ nẹ các tê vật đà, vẹ nẹ tê vật đá cứ tê vật đá, à xài nơi nâng xuân, xuân chơ miền ca, xuân miền phải. Rúc các tê vật đà nâng phụ tê vật đá, đá à xài nâu. Đó xa mai đàm chơ xâm rạp phơ thân nam tiang nụ đôi chân này thà. Rồi bọn nụ mình tiếng tê, rồi bọn nụ thật, mình thật nơi tê, bọc cô tay lẹ bọn. Tay tay lẹ bọn, rồi bọn nụ tư căn bọn lột, bọn bí đoàn phí phí, khăn bí đoàn phí mùi. Các bà chất các bà đây, bộ giang ni, bộ mất, á mát, nâng nhiệt, xa xa lờ, rồi bọn chất các bà đây, có bộ tư, nâng chất các bà đây, đôi chân này tha này. À. Nè á dạ tập bột, dạ á dạ tập bột. Nè chô prong xa mà ra đây công bà vơ rô vi lao chết gà bà đây bô tha khnhom. Chô khnhom bô đôi mà đây bàn chí nè tàng lai bô mộng khnhom giang ni tha nè á dạ tập bột. Nè chô prong xa mà ra đây công bà vơ rô vi lao nè á dạ tập bột. Nè bô giang ni tha rô bò nu mân tiếng tê rô bò nu. Thật nâu, mình thật thể tế, bố cô trở tay lạc bóng rô bó nụ tư, căn bó rô lộ, đôi chân nô. Mên hỏi, rùa bố ạ ra mà tê vật nà, nẹ vật đà tê vật nà, rùa cả tê vật nà, nâng bố tê vật nà, đã trái nâu đó xa mâu nâng đàm, chờ xâm rạp vô thân nam, bố rạp nhóm giang ni thạc. Mà nìa khá bà đây nẹ cho trang sức đây, bà thân nà thạ, thma anh có bây bàn. Chia sẵn là chắc có bốn khăn nông cao chia án là cột chỗ. Nhóm có bố tốp tên nông bố tê vật đà tiàng nụ giang nị thả. Rồi bó nụ mân tiền tê, rồi bó nụ mân thất thế tê. Bố cô trở tay lạ bó, rồi bó nụ tự. Căn bó rộn lộ, bó tì, bí rồi mà phải bày. Này án là chạy bột, án này chạy bột, này chạy bột. Cho bố ạ ra mà tê vật đá nẹ, vẹ nẹ tê vật đá, rục tê vật đá, nâng bố tê vật đá, đá á sài nâng đo, xa mà ưng đá, nâng đàm chơ xâm rạp vô thân nam tên nô khơi, nâng ẩm nạch, bà giói đôi mà đây,
bạn chỉ bố giang ni tham yêu khá bà đây cho nẹ tăng sẽ cái đây bà tà nà tha át mà anh có bây bạn chỉ sẽ đại chạc bà bọt nông cao chi an nà cốt cho được chứ này bố à ra mà tê vật đà nẹ vẹn nẹ tê vật đà rô cơ tê vật đà nâng bố tê vật đà đại át đây nơi đó mày nâng đau chơ dâm rạp vô thân nam chàng nụ miên sạch đầy trẻ rì giang ni tha chết ca bà đầy ni miên sâl miên thoa lọ bà quát nâng tăng sạch đầy bà thân nà thả quát Atma anh có bây bàn chí sạch đạch chạc bà bọt khăn ông ca chí an nà cốt của bàn ai sạch đầy bà thân nà khăn ông chất ni rô bò chết ca bà đầy đai miên sâl ni nụ nâng xâm rạch tu sâl bò rì sốt bộ cố bỏ cóp đau thua nâng thai tiền thêm ai nữ công lăng đo bỏ cóp đời thua bố a ram tê vật đà vẹn nẹ tê vật đà rục tê vật đà nâng bố tê vật đà đại ác rai nữ đo ác mạng nâng đau ấm chứa dâm rạp vừa thân nam tiền lũ cười nâu hôm nay bỏ dối nếu ai anh bàn chiếc bố giang đi tha nếu các bạn đây cho nẹ tăng sẽ đây prathna tha tập bò ti phi rồi buồn atma anh có ban bay ban chỉ đại chạ các bọt nông ca chi anna cốt cho nhóm có po top tư năng tê vật đa tê nu giang ni tha rộ bò nu mân tiên tê rộ bò nu mân thật thê tê bộ cô trời tay lạ bó rô bó nụ tư căn bỏ lộp tại a dạ bốt báo đô chú nô châu nẹ tu miên dương tiếng lai phong khăn bì rôn phình bật rô hai nụ nẹ tiếng lai có bây sắc xa giang ni tha dương tiếng lai nâng bỏ cóp đo chắc đây chú đất là mân cầm ra khăn nô rẻ bốt hạ ព្រះដ៏មានប្រភិអង្គនោះជាអរហន្តសម្មាសម្ពុទ្ធបរិបូរដោយវិជ្ជានិងចរណៈទ្រង់មានដំណើរល្អស្ដេចទៅកាន់ព្រះនិព្វានទ្រង់ជ្រាបច្បាស់នៅត្រៃលោកទ្រង់ប្រសើរដោយសិលាធិគុណជាអ្នកទូមាននៅបរោះដែលគួរទូមានជាសាស្ត្រាចារ្យនៃទេវតានិងមនុស្សទាំងឡាយទ្រង់ត្រាស់ដឹងនៅពុចតរៈរិយសច្ចៈ trong chia cháu nâu trái phục dương tiếng lai nâng bà cóp đòi xích đầy chia thả là mân cầm ra khăn ông bà thua thả bà rây giặt thua bà rây giặt thua đai bà đông biên bà phía trốn xâm đầy hỏi đòi bà phây bà nâng bà lô cốt ra thua chia thua đai bà rây giặt bà cô khơi chữ bác đòi khuôn ai chia thua ơi nếu Paul mân rong chăm ca chia thua cua hai bộ cố đất tây ở chỗ một bờ bàn chia thua đai bà rây dạ bộ cố quả bây bằng áo chỗ một tục nông luôn không bỏ đi phí rồi thầy phạm chia thua đai nẹ bà chàng lai quả bây đăng chứ bác nông chết nây luôn dưỡng chàng lai nâng bà quả đó chắc đây chắc là mân cầm ra nông bà sang tha bà sáng xa vẹn này bà đồ miên bà phía lô bà đồ bát bà bây bà sáng xa vẹn này bà đồ miên bà phía lô bà đồ bát trăng bà sáng xa vẹn này bà đồ miên bà phía lô bà đồ bát đam bây bà nếp biên bà sáng xa vẹn này bà miên bà phía lô bà đồ bát đồ xăm cua bà sáng ai nà bà rộp chìa cu nâng bà rộp miên buôn bà rộp riêng chìa bộ rõ chìa bộ cố miên phẩm bay bà sang nô chìa sang xa vẹn nây bà đọc miên bà phía lô cua tô tùa nơi chạy tô bà cháy đai kê nôm mộc bố chìa cua tô tùa nơi ạ con tà rạ tiên cua tô tùa nơi tiên đai bộ cố chưa nơi cam nâng phó nây cam hỏi nôm mộc bố chìa cua đó là anh chạy lý cam chìa sài bôn nây sát lô rốt sài bôn đất tây cây lên chiếc miên mùi tiên tây giật thoa na bản tích bản tuổi cơ nông trọc cô tây giật thoa tiên o nụ bốc cô nẹ miên sơ miên thoa là o mân miên chạy mục lao nẹ tiên lai có bây sắc xa giang chỗ
tụm bùa tì bì rồi mà lom đam nô chất cá bà đây lũ nhang mất a mát nâng nhiệt xa lũ hát aoi tơ tùa bà đa bát nông bà bút bà thua bà xong nâng ca bò ri cha rụi hoi có thơ mô nạ ca tờ chọc chất tơ ca hạp bà đây bộ cha sang yut ta tùm bò tì bì rồi mà phây bàm bà kia mạ nì sang yut kia mạ nì sang yut ta yut ta khan bì rồi mà phây bàm bày kia nu kia mạ nì kia mạ nì bè thầm bạch nẹ thông khổng sọc kia mạ nì nẹ thông chmua chan tẹ chăn tẹt nên cứ chia mặn nụ cai kia mặn nì mua chăn tẹt mặn nụ cai chỗ ta rọc bẹt đầm miên bẹt phe lu chỗ đào thay bằng cung bẹt miên bẹt phe hào ăn cối nong tì đã xăm cua lu chăn tẹt kia mặn nì ăn cối nong tì đã xăm cua hào có grab bằng cung tu bẹt đầm miên bẹt phe đôi chân ta bỏ bẹt ông đo chấm ran hai đôi mặn đấy bẹt chay đôi mặn đấy đại nam ao kê rập bồ câu phụ muội nông lộc ni tha chi nẹt cai bỏ bớt bằng đo chấm ran cho hai đôi mặt đấy phải chay đôi mặt đấy đại nam ao kê rập bồ câu phụ muội nông lộc ni tha chi nẹt slow bảy đam mê bảy phía trong tra tha mặt niêu kiêm mặt ni bộ cổ bộ mùi nông lộng ni mình toàn lẹ bóng rìa kẹ rô tai mình toàn lẹ bóng rìa kẹ bàn chìa bộ chôn đất tây rung bánh thơ bộ cổ nụ aoi krau bàn cả ba bộ chôn đất tây thơ aoi krau hào y kò rung bánh thơ sức đây krau aoi pra con làng bộ cổ nụ chờ bộ rộp tha chìa nhạc cài một cô đại mình toàn lẽ bóng tô xạ phụ tài mình toàn lẽ bóng tô xạ bàn chìa phụ chôn đọt tây rung bệnh thơ oi kraut bàn cả bởi phụ chôn đọt tây thơ oi kraut bàn hỏi rung bệnh vơ nơi xích đây kraut oi phụ còn làng phụ tìm phụ bằng phình bày một cô nô tơ bộ rộp tha chia thẻ cài bộ cô đại mình toàn lẹ bóng mô hạ bộ đại mình toàn lẹ bóng mô hạ bán chia bộ chôn đọt tây rung bánh thơ oi kraut bán cả bờ bộ chôn đọt tây thơ oi kraut hỏi có rung bánh thơ xích đầy kraut oi bộ con lạc bộ cô nụ tơ rộp tha chia nhạc ca mình yêu kiếm mẹ nỉ hai ni anh chạy bạc cháy ni anh kia mà ni đại nôm ao rộp bộ cổ bộ mùi nông lục ni tha chia nhạc ca khăn phi rồi mà phây mà buồn mà nếu kia mẹ ni bộ cổ bộ mùi tiệt nông lục ni chia nhạc lạ bong rìa kẻ hoi tại bộ tài lạ bong riêng kia bán chia phụ chôn đọt tây thơ aoi kraut mặt bán tố bay phụ chôn đọt tây thơ aoi kraut có mân thơ dịch đầy kraut aoi bật gọn bố cô nụ tơ bộ rộp tha chia nhạc lột bố cô đại bán lẹ bóng tô xạ bố tài lẹ bóng tô xạ bán chia phụ chôn đọt tây thơ aoi kraut mặt bán tố bay của chôn đọt tây thơ ai kraut có mân thơ dịch đầy kraut ai bản bố cô nụ tớp rộp tha chia nhạc lộn bố cô đại bàn lẹ bóng mô hạ vua tai lẹ bóng mô hạ bàn chia của chôn đọt tây thơ ai kraut bàn tố bay của chôn đọt tây thơ ai kraut có mân thơ dịch đầy kraut ai bản
bố con nô tơ bố rộp tha chia nẹ xa lốt mà nê kia mà nì hai nô anh bà cháy đi anh đại nôm ao kê rộp bố con bố mùi kê nông lốt nì tha chia nẹ xa lốt nẹ xa lốt bố tì bì rồi sạm sạch cá bà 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 trông xâm đại nhàng nì hai chán tạ kìm mẹ nì có bố xa xa bà đồng miên bà phía đô chân nè tha chứ bác nà bà ổng chứ bác nà bà ổng bó bất trọng đó châm ra đôi kịp ngà rô bó đẹp cặp rư bác rô bó đai cầm băng rư có bác lâu đai nẹ vùng quên bùm nụ đôi kê trô bà tít khá đông tì ngọt ngớt aoi nẹ miên chạc khô mơ khơi nhớ rút bản gia nà mênh ở đây bà ông bà ca hỏi đôi ạ này tập bò rì dài dạng hít này bà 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 ông đó chìm ra khi ông bà ông đi xôm đó nâu bà đó miền bôn phong nâu bà thua phong nâu bà bị khổ xong phong chia ti vâng ti lực bà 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 ông đó chìm ra xôm bà ông chăm tục khi ông bà ông tha chiêu ba sọ nè đón nơi xa ra nạ cùng xa mạc đó chỉ vượt chạm đàm vì thường ngày ní tốt tư chạm số tìm mùi khăn bí rồi xa mùi xa mai mùi bà đọc miên bà bìa trông cung nông vọt về lộ vần dìa kà lân tạ nị vía bà thàn tiếp cọng riêng chạc rư kìa nụ nè đã kiếm mà ni nè đã kiếm mà ni và nè nè thông của nông sâu chìa nè lên rộng bằng nè đã kiếm mà ni chú mua cô ta bột mua ta lạ bột chô ta qua bà miên bà phía lưu chô đó là hai bò tì bì rồi xa có thay bóng cung bệnh đồng biên bệnh bệnh ổng quý nông tí tất xong của cả ta lạc bột nẹ đã kiếm mặt ni ổng quý nông tí tất xong của áo hí có grab tu bệnh bóng cung tu bệnh đồng biên bệnh bệnh đồ chí nè ta bó bệnh bóng đó chấm ràng thì nhóm bóng bán lưu biệt rộng bó bụt nẹ lên rộng bám chi ạ chá bó thiên lơ a cha khnông ka mun ni dây tha nẹ leng robam ai na thvơ nẹ phong aoy sro srai aoy trech o doy piek pat rư piek le lah nong banda rương nong banda rương nak rong nong kanda mahao srob nẹ leng robam nu lu bai kle rieng kai slap teu meng teu ka chia nẹ đăng phụ mô bạ hà sạ tê vọt đà nông rương ni ta bè miên bạ phía tra đôi mặt đầy bè ông tra tha nà hoi kia mặt ni rương nu lơ tục cho nẹ công su rương nu nâng tự tha cột lao y phi rôi sàm sạp bì ca bột nẹ đạ kia mặt ni grab bông cơm tu, bẹt đam miên bờ phía đường bờ rẽ pi đong đục nè bò bớt bằng đôi chân bằng nhom bằng ban, rứ phía đại rộp bò nè lên rộp bám, a cha bờ thiên lơ a cha nông ca muốn đi dây ta nè lên rộp bám ai na thưa nè, phong ao trong trai ao trịch ao đau phía bớt rứ phía lê lo nông con đa rư nạ rùng nông con đa mô hào sở bố tì bì rồi sẵn mùi nẹ lên rô bám nụ lũ bạch lì nền ca chlạp tàu rô mênh tà ca chìa mùi nâng bộ bạ hà sạ tê vật đà nông rương ni đá bà ôn trả đuôi bật đếch nà hào y kìa mật ni rương nụ lực tục nẹ công su rương nu nâng tự tha cột lao y ta lạ bộ cô nẹ đã kiếm mặt ni kra bộ công
tu prah đam biên prah phía ọ vô rạc bây đoàn đô chí nè bò phá prang đo chim ra phía nhóm prah ong bàn lư phía rô bò phú nè lên rộng bàm chi á cha prah thiên lư á cha khá nông ca môn ni dây tha nè lên rộng bàm ai nà vô nè phong ai trọt sài ai trích ọ đau phía bớt rư phía lê lo nông con đa rươn nè rùng kìa nông con đa mô hào sọp nhạc lên rộng băm nụ lụ bạch lê riêng cài sạp tờ rộng mênh tất cả ớt chìa buộc mô bạ hà sạ tê vật đà cả đông rương ni tà bà ông trả lụ bạch đạch chúng tôi thì bì rồi mà khởi xàm bì khán bì rồi xàm bì mà nhờ kia mạc ní đất hà cốt mạnh bàn đo sài nâng nhạc chìa bà con rùa đất hà cốt bàn khót nhạc hỏi thà nà hỏi kia mà ni cho rương nu lơ tục cho nè con xua rương nu nâng cái tha cốt lai con tay ba nè chết để xua cái tha cốt xâm đai nhoi nè thật đạp nè kia mà ni ca pi môn đai phụ sát mân toàn pra cha ri kẹ chia sát chọp chụp non thư ri kẹ bọn tha nè lên rộp bàm chan nu chia nè lên rộp bàm tay pro mô dô thô đai chia bạch chay ôi ca rìa kẹ đam bay ôi rực rực tay bạch cóp đòi rìa kẹ nông cân đa rương nè rộng nông cân đa mô hào sọp mà nê rơ kia mà nì ca phì môn đai phụ sát mân toàn pra chạ tô xạ chia sát cho chấm non cứ tô xạ bọn đa nẹ lên rộ bám trang nu chi nẹ rộ bám tay pro mô dọc thua đai chia bạch cháy ca ôi ca tô xạ đam bay ôi rừng tay bạch có đôi tô xạ nông con đa rương nẹ rung nông con đa mô hào sọ mình yêu kia mạng ni ca pi môn đai phụ sát mân toàn pra chạ mô hạ chia sát chọp chấm non cứ mô hạ bọn đa nẹ rộ bám trang nu nẹ lên rộ bám tay trọng mô dọc thua đai chia bởi cháy oi cao mô hạ đám bay ai đang rết pro mô đói mô hạ bởi có bởi mô hạ nông con đa rương nẹ rung nông con đa mô hào sọp nẹ lên rộ bám nu chia nẹ sọ văng chia nẹ pro mát đói luôn ai thật nơi nông sẽ đây pro mát lũ bay riêng cai lạp tư chúng bọt phí phí rồi xa một bầy tại anh ta cắt ai bạ hà sạ nạ ruộng bạ hà sạ nạ ruộng bà kê miên sẽ đây vô giang đi tha nẹ lên rộ băm ai nà chia nẹ vơ oi xo xài vơ oi trên o bịa bật rư bịa lê lo nông con đa rương nẹ rung nông con đa mô hào sọp chia nẹ lên rộp bàm nụ đủ bạch lê riêng cài sạp tư tay ta cao chi mùi nâng bạ hà sạ tê vật đà đủ chân này đây vô nụ rộp bọc vô cô nụ chmô tha mạ cha đợi thệ mà nê là kia mạ ni mùi tiết bộ lo bộ cô chia mạch cha tật thể tật tha cốt bộ tha miên cả tệ tại pi giang cứ nô rụ rư tệ rị chan na mùi khan khan pi rồi sang sạc buồn ca pra miên pra phía trôn tra giang ni hoi ta lập một nẹ đã kia mặt ni có dung xâm rõ tức nệch bè ông tra tha mặt ni kia mặt ni ta tha cốt mặt bàn tha oi nè ai nốt tên giang nốt tên nó hỏi kia mặt ni rương nụ lực tục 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 nè ai công su rương ni nâng ta tha cốt lời bò bà bà nó châm ra nhóm bà ông mình dung bì rương đai trông tra nâng nhóm bà ông giang tê bò bà bà nó châm ra nâng ta bật bụ nè rộ băm lên rộ băm chia a à cha pro thiên lơ a à cha chọn môn bọc bánh cháu có họ nhóm bà ông ơ ca chia dù ông quay hỏi thẳng nhạc lên rộ băm ai na thơ chia nhạc
phong ai sở sài ai trê o đòi bia bật rư lê la bia lê la nông căn đa rương rong rương nẹ rong nông căn đa mò hào sở bô cô nụ lũ bạch lê riêng cài sạp tơ rô mênh tơ cao chia mùi nâng bạ hà sạ tê vật đà bò tí bì rồi sạp tơ buồn đà lạ bốt nẹ đạ kia mà ni bô xo xa bẹt đà miên bà phía chứ bác na bẹt ong chứ bác na bẹt ong bò bà rong nô châm ra ơn đôi kịp ngà rô bò đài bạc kạp rư bạc rô bò đài cầm bằng rư bạp lâu đò mẹ nụ cung quên bồm nụ kê trô bò tít bê nông tì ngon ngớt áo nhạc miên bà nè mơ khơi nhu rút bàn giang nằm anh đó đài bà đà miên bà phía bà ca hòi đòi nạch bò rìa giang nít đài bò bật rong đò châm ràng nhóm bà ong ní xôm đò nâu bà đà miên bà phía bà đò bà miên bòn nhạc thô bà thoa phong bạp khô sang phong chia ti bưng ti rộ lực bò bạp rong đó chúm đang khi nhóm bạp ong cua bàn bò bạp chia cua bàn ốc bạc xăm bạc tía khăn ông xâm nạ bạp đo miền bốn ta lạ bốt nẹ đạ kia mà ni có bàn bò bạp chia bàn ốc bạc xăm bạc tía khăn ông xâm nạ bạp đo miền bốn lũ bạp ta lạ bốt đo miền ai dụ bàn ô bà xăm bất tiết mình dù con màn chìa bố mình nè ai chanh chá bố mình bỏ mát bố thì bí rồi xa xa bà miền chìa dìm chìa cường đốt cầm đai kê lè miền chất bánh chùn tử căn bà nếp biên bì bọn đà bà rò hòn trang lai bà ta lạ bọn đò miền ả dụ chìa bà rò hòn mùi ong đai chọc sốt chì bì căn pi rồi sam thập ra kriano yothia chi vẽ kiềm mà ni yothia chi nẹt kiềm mà ni cái ta nẹt thom khnông sọc chi nẹt chỉnh chấm chi vớt đau trong bằng cứ mê thì hiểm yothia cho ta qua bề đam mê bề bề lo cho ta đau hai bề lu yo thia chi vẹ kia mà ni ong koi nông ti đa tam cu hỏi các cha bằng công tu bàn viên đức chế tha bỏ bớt rằng nói chim đàn khi ông trong bàn lư bịa rồi bỏ bụi yo thia chi vẹ chi a cha protein lư a cha chọn môn ni dây tha yo thia chi vẹ ai na prang prang chi diêm nông sang kriem bụi chun tây xâm lập bom plang nâu yo thia chi vẹ nu đã công phung prang prang chi diêm vô thiê chi vẹ nu lũ bài thuê riêng cai slap tư bò tì pi rồi sáng tư bằng mùi tánh tư cao chi mùi nâng bộ xó rạ chết tê vả đà tư cao chi bộ xó chết tê vả đà nông rương ni ta bảo ông trát vui mạng đệch na hoi kia mạng ni rương nu lực tục nẹ cua su rương nu nâng đất tha cột nẹ công su rương nu nâng đất tha cột lời ó vật lẹ pi đong pê yô thiê chi vẹ kiêm ni kra băng cung tu trong pua prea đọc miên bôn ó vật lẹ bay đong đu chinê bò pết prea cột đọc prea ong đo chùm rãn khi nhóm prea ong ban lư pi rô bò yô thiê chi vẹ chi ạ cha pra thiên lư ạ cha chôn môn ni dây thả yô thiê chi vẹ ai na prang prang chi diêm khăn ông sang kriêm vô chôn đất tây xâm lanh băm plang nâu yô thiê chi vẹ nụ đá con bung prang prang chi diêm yô thiê chi vẹ nụ lũ tùm lê riêng cai sạp tư tay tư cao chiếm mùi nâng bụ xó chi tiệm đà nông rương ni ta pra on tra đôi mặt đầy mà nia kia mặt ni chê ta cốt mặt bàn đo sài tăng nẹ chia pra cầm rùa ta tha cốt bàn khuất nẹ hoi ta nà hoi kia mặt ni rương ni lương tục chọc bò tì 237
nẹ công xua rương đi nâng tất thà cụt lòi phân tay bà nẹ chê tay xua tất thà cụt nâng tâm đáy prap nẹ kia mà ni chê vẹt tì yô thịa chi vẹt ai na prang prang chi dìm nông tân kriêm chết rồi bò yô thịa chi vẹt nụ cả bì môn tay căn ông bơ ạc rõ đông con tục ạc rõ thà chỗ oi bụ sát tèng nụ sạp tư hân hoi tư sạp xôn tư vi niệt tư rư tha công oi miền lời được chứ này vụ chân đo tây có sầm lạp bâm phlan vô thịa chi vẹt nụ đại công phương prang prang chia diêm lũ vô thịa chi vẹt nụ tụng lê riêng cài sạp tư tay tất cả nơi nông so chết nổ rụt bà kê miền sức đầy vô nhang ni tha vô thịa chi vẹt ai na đại prang prang chi diêm nông tân kriêm phụ chân đo tây sầm lạnh bâm phlan vô thịa chi vẹt nụ đại công phương prang prang chi diêm nông tân kriêm nụ vô thịa chi vẹt nụ tổng lê riêng cài lạp tơ tay tất cả tơ chi mùi nó so chi tê vật đà được chứ này dạy cái đây vô nụ rô bó bó rô bó cô nụ chia mạnh cha được thầy mà nê kia mặt ni mùi tiết bó rô bó cô chia mạnh cha được thầy thật hà cốt thà miên cơ tệ tay pi giang cứ nô rụ rư tệ ra cha na mùi mặt than bó tì pi rồi 38 ខណ្ឌ336 កាព្រះធម្មប្រាព្រះត្រង់ត្រាយ៉ាងនេះហើយយោធាជីវគមនីក៏យំសម្រោះទឹកណែព្រះអង្គត្រាថាមនាលគមនីតថាគតមិនបានឲ្យថាឲ្យអ្នកឯងយ៉ាងនេះទេណហើយគៀមនីរឿងនេះទុកលើកទុកចុះ អ្នកកំសួររឿងនេះដល់តថាគតឡើយបបិទ្ធព្រះអង្គដល់ចម្រើនខ្ញុំព្រះអង្គមិនយំពីព្រោះរឿងដែលទ្រង់ត្រាស់និងខ្ញុំព្រះអង្គយ៉ាងនេះទេបបិទ្ធព្រះអង្គដល់ចម្រើនតបិទ្ធពួកយោធាជីវៈជាអាចារ្យប្រធានលើអាចារ្យជន់មុនបោកបញ្ឆោតក៏ហោខ្ញុំព្រះអង្គអស់ការជាយូរអង្វែងមកហើយ โยธีจีเวอานาปรังปรายจีเยมขนงสังเครียมปุจนดอเตยสำลังบ่พลายโยธีจีเวนุได้กำปุงปรังปรายจีเยมลูกโยธีจีเวนุตมเลเรียงกายสลับเตอร์รมเวงตะการจีมวยนังปุซอจิตเตมดาโยธีจีเวเกียมมันนีปูซอซาพระมินดอมเมียนพระเพียธาพลือจบานะพระองค์พลือจบานะ ដល់នៅសារណគមស្មើដល់ជីវិតតាំងអំពីថ្ងៃនេះជាដើមទៅចាប់សូទី3ពោទី237ខណ្ឌ237គ្រានោះអត្ថារោហៈគិមនីអត្ថារោគិមនីប្រែតែម៉េច អ្នកធំក្នុងស្រុកជាអ្នកកាន់កាប់ការខាងដំរីមេពលដំរីអត្ថារោហៈគិមនីចូលទៅក៏ព្រះដំរីពាក្យលូចូលទៅដល់ហើយពេលដល់នៅសារណគមស្មើដល់ជីវិតតាំងអំពីថ្ងៃនេះជាដើមទៅចាប់សូត្រទី 4 ខណ្ឌ 237 เรียนรู้อาสาโรหะเกียมณีโจตะกวลพระธรรมะเปรียลูโจตะดอลให้ก็อังกุยขนมตีตะซ้ำกัวลูอาสาโรหะเกียมณีอังกุยขนมตีตะซ้ำกัวให้กราบตูพระธรรมะเปรียโดยในตาบอเปรียเราในจำนวนพยองพระองค์บานลือเปียรบบอปุอาสาโรหะที่อาจารย์ประเทียนเลืออาจารย์จันมนิยธาอาสา โรหะไอนาปรังปรายจีเยี่ยมขนมสังเครียมปวดจนดัดเตยสำลังบำพลายอาสาโรหะนุได้กบุงปรังปรายจีเยี่ยมรู้อาสาโรหะนุตุมเลเรียงกายสลับเตยตายตะการจีมวยนั่งปุซอจิตเตวดาขนมเรื่องนี้ตายพระองค์ตรัสด้วยบันไดนาฮอยเกียมันนี่เรื่องนุเลิกตกจบโร អ្នកកំសួររឿងនេះនឹងតថាគតឡើយអវរៈ 2 ដងផង 2
อาสาโรเกมณีกราบคุมตูพระดำเนียนพระเพียรอบพระใบดองดุจเนตาบอบพระพระองค์ได้จำนานยงพระองค์บานหรือเปียรบอบปุอาสาโรหะเจียอาจารย์ประเทียนหรืออาจารย์จวนมนต์นิยายดุจเนตาอาสาโรหะนา ตุกขปาตาจนะตุกขาปิยปาตาจนะปิยสาวกปาตาจนิสาวกาหาวนตุสาเปปิปานิเนา